Gudde Moien, ech sinn de Charpentier Logan vun der Mini-Entreprise Twizy. Eis Mini-Entreprise ass vum LCE an ech stellen Iech haut déi eis PowerPoint vir mam Becker Thomas. Ech fänken dann direkt un, also wéi gesot eisen Numm ass Twizy. Mir hunn e Kapital vun 1.000 Euro dee mer duerch 100 Aktie vu jee 10 Euro gesammelt hunn. Eis E-Mail Adress gesitt der do, esou wéi eisen Instagram Account deen Twizy mat engem Punkt zwëschen dem C an dem Y ass. D'Direction générale hëlt dann den Thomas an de Grapp, d'Secrétariat général, dat sinn ech, an da gesitt Der och nach, ween fir d'Commercialisatioun, de Marketing an d'Finanze steet. An eis Logo gesitt Der och op der rietser Säit drënner. Dann kommt ech direkt bei eise Produit. Mir hunn eis iwwerluecht, well elo d'Fënsteren am Klassesall ëmmer op sinn an et kal ass, kal ass och do op de op der Schaff, hu mer eis iwwerluecht eng Decken ze maachen, déi dann natierlech aus honnertprozentegem Bio-Kotteng ass. Mir ginn dann och mat schaffen och mat Fairtrade Fournisseuren zesummen. Den Design hu mer esou gemaach, dat ee sech kann beweegen mat der Decken, also se ëmhänken an dat een dann och d'Hänn fräi hutt fir ze schaffen. Dat alles gëtt duerch eng Fermeture Velcro, dat heescht duerch e Ritschratsch erméiglecht. An da kommen ech direkt bei de Strategie Marketing, wou den Thomas da lo weider mécht. Jo, merci Laurent. Ech iwwerhuelen dann fir den Deel vum Marketing. Ech fänke ganz einfach mat engem Constat un. Eise Produit ass wéi déi meescht Produiten am Moment an enger Phase de lancement. Mir komme grad mat eisem Produit, mir si sti grad vrun eiser éischter Vente. Dat wat elo fir eis wichteg war, d'Fixation des prix. Dat heescht, wourop baséiere mir eise Präis? Deen hu mir natierlech net einfach esou geholl. Mir hunn d'Approche par les coûts gemaach. Mir hu gekuckt, wat sinn Wat sinn eis Ausgaben? Mir hunn eis Marge bénéficiaire drop gerechent. Mir hunn awer och gekuckt, wéi gesäit de Marché aus, wat mécht d'Konkurrenz esou fir Präisser fir ähnlech Produiten, wat ass esou e Produit fir eng Decken, déi Fairtrade ass a sou weider. An do hu mir eben och dann logescherweis d'Approche par la concurrence gemaach. Dann eis Marketingstrategie baséiert sech am Fong op der Strategie Pull. Dat heescht, mir kënnen, mir hu keng fest Verkafsplaz, dofir musse mir de Client an deem Sënn bei de Produit selwer bréngen. An do hu mir eben d'Méiglechkeet geholl vum Social Media, notamment iwwer eisen Instagram-Sait, deen de Logan virdru schonn ernimmt huet. Eisen Objectif Marketing ass am Moment natierlech eisen Numm ze kreéieren, bëssen Notoriété, dass d'Leit e bëssen eis kennen, dass mir eng Clientèle opbauen an dann natierlech op Hand vun där Clientèle mat de Venten esou bescht wéi méiglech opbauen. Da kommen ech nach zu de Finanzen. Dat ass elo previsionell Calculle fir déi éischt Vente. An zwar déi éischt Vente hu mir 30 Unitéiten, spréch 30 Stacken insgesamt. Mir hunn eis, wéi de Lugan scho gesot huet, e Kapital fixéiert vun 1.000 Euro. Eis Charges variables leie bei ongeféier 980 Euro. Eis Marge bénéficiaire fir déi 30 Unitéiten insgesamt hu mir dann drop gesat, do si mir bei ëm déi 370 Euro. Eise Verkafspräis fir déi 30 Stacke wären 1.350 Euro, soudass mir previsionell mat engem Benefice aus der éischter Vente gi vun ongeféier 370 Euro. Nach ganz kuerz fir eng Unitéit, fir dat als klenge Verglach ze hunn, hu mir do Charge variable vun 32 Euro ongeféier. Och do eis Marge bénéficiaire 12,37 Euro opgerechent. Mir si bei e Prix de vente komm vu 45 Euro. Wéi scho gesot, mir hunn eis un der Clientèle, un der Konkurrenz orientéiert, gekuckt, wat ass d'Clientèle och bereet fir esou e Produit ze bezuelen, soudass mir op enger Decken dann 12,37 Euro verdéngen. Da kommen ech nach zum Schluss zu eisen Objektiffe fir d'Schouljoer a fir eis Mini-Entreprise. Dat wär natierlech relancer les ventes, spréch ëmmer erëm nei Venten ze maachen, doduerjer dann natierlech och duerch eise Marketing eise Benefice ze vergréisseren an dat ze reinvestieren an nei Venten. Natierlech iwwer deem ganze Cycle net ze vergiessen, eise Produit och ze réinventéieren, spréch ze kucken, wat kënne mer verbesseren, wou sinn nach Lacunen an déi dann effektiv auszefëllen. An dann natierlech och den Teambuilding, dee mer elo scho gesinn hunn an der éischter Vente, dee wierklech ganz gutt geklappt huet, och deen iwwert d'Joer einfach nach bäizebehalen, esou wéi e leeft. An dat wär et da gewiescht fir dëse kuerze Video. Ech soen Iech Merci fir d'Nolauschteren.